te kapa haka o Ngā Hau e Whā, nei tātou, kei ngā rekereke o Tākitimu maunga, kei te marae o Te Ōruanui, tātou e rakitihi ana, e whakaharatau ana. Kua toru tau tātou e mahi haka ana, ia tau kua huri te taera, kua pēnā anō i tēnei tau. Ka mata ētahi o ngā kaupapa ko te whakamaumaharatanga i tō tātou nei pāpā Koro Toma, ko ia tētahi e kuhu ana ki tēnā āhuatanga o te Komiti ki Waitaha, Waitaha Cultural Trust, hei lifetime member i tērā tau i whiwhia tēnā āhuatanga nō reira he waiata hei mihi atu ki a ia, otirā ki a rātou mā kua mena atu ki te pō. Tētahi whāinga matua o tō tātou kapa haka i te whakarewatanga o tēnei kapa haka, he tō mai i ngā raukura, i ngā tauira hoki o tō tātou kura o Arowhenua, ka mutu ngā kura puta noa o Murihiku, ā, e whai wāhi ai rātou ki ngā kapa haka pākeke, ā, e whai wheako rātou ki roto ki tēnei ao. I tīmata ai au ki roto i te kapa i te ōrokohanga mai. E whā ngā pou o tō mātou kapa kia tū tika ai tēnei whare haka o Ngā Hau e Whā, ko Waiaro, ko rangatiratanga, ko tika, ko whakapono, engari ko te tūāpapa o tēnei whare haka ko te whānau. Kāre i tū atu i te hīkaka o te ngākau, ki te rū o te whenua, me te papā o te whaititiri, ā, ki runga o Waitaha i ngā wiki e heke mai ana.